Hola amigos, ¿cómo están? Espero que estén muy bien. Este es un video rápido porque en esta semana se me juntó la chamba de la universidad, así que quiero terminar rápido con este video. La tercera parte de la serie de cómo arreglo mi habitación en la cuarentena. Así que vámonos con este video ya.
Ok, amigos, bueno pues esto ha sido todo por el video de hoy. Sé que a muchos se les hace un poco aburrido, pero les prometo, les aseguro que terminando esta contingencia van a haber videos muy buenos, van a haber videos en Six Flags haciendo cosas épicas que ningún youtuber, o al menos es lo que yo sé, que ningún youtuber ha hecho. Y bueno, como les vuelvo a decir, este es un video rápido porque se me ha juntado la tarea. Como ustedes saben, ya estoy en el último cuatrimestre de la carrera y pues hay que hacer la tesis, la tarea que nos van dejando diario, hay que estar conectados y cosas así, ¿no? Me gustaría subir más videos, pero por ahora esto se va a quedar así. Les voy a dejar el último video de la presentación del cuarto ya terminado. Bueno, no terminado, sino a medias, así como de ahorita, pero con tomas chidas, con tomas épicas. Y bueno, este ha sido todo. Hasta la vista, amigo.